Pessoal, nu sta li na Amadora, kapital di eu não sei kuzê. E nu sta li ku Kapital di Tujó. Tujó. Mas nada. Nu sta li ku Tujó, kabeleireru. El é un di kes kabeleiru más famadu dentu di zona. Txeu pesoas ta prokura-l. Nos ben la di Cabo Verde pa nu interde-l. El da-nu un grandi suporti pa un videoclip ki nu sta ta faze di Rony Cirilo. Tujó, kuzê? Mo ku sta? Fixe ali ta kati-kati. Senpri ta kati-kati? É, tem que ser, mano. Sima bo, sa, sa traz de cor nha sonho. Oh, não. E bu sonho desse menino sempre foi ser cabeleireiro ou coisas bata muda? Não, bata muda, bata muda. Com muito na cu que minha mãe dá para me prende. Yeah. Mas eu gosto, eu gosto que ele quem sustento, mano. Oh, não. Mas foi a melhor coisa que me faz. Bo bem uh, Portugal quanto ano? Assim? 6 anos, 6. 6 anos? Oh, bem menino. Yeah. Yo, tu já tem uma energia incrível. Não vem noite ali embrasileirado, ah, com vibe lá do lá, tá pila e tá fazendo meninas bonita. Oh, é sempre assim dentro do salão ou... Sempre, me sempre juro, pá. Porque sabe sempre, na, Adé. sabe, tem minis Brasil, yo. Oh, não. E tem carnaval, já vou saber muito. Mindelo é um brasileiro, civilizado. Ano passado que deu. Cirilo, você confirma? Exatamente. Me atacaram na praça, o menino lá que tá porra. Aí eu sei que não sei vacilar. Não sei bom. Porra! Sabe pra cagar. Ok, no bem, abo. Bu chega ali em Portugal com Sajano, nesse desarrasca para criar para dar homem. O que é que eu faço que eu chego naquele coli? Bom, primeiro um fujo de tudo maneira, um ba obra, Yeah. um ba telepiso, um ba trabalho na comunicação. Mas foi bom, bom, aquele um pedaço de tudo, não consigo girar de mel, entende? Yeah. Para uma lida com todo tipo de alguém. Também telepiso dá uns bons formação de gestão de empresa. Nice. Então sempre aí sucesso, eu. E mora que entra o cabeleireiro na vida agora. Ser cabeleireiro, isso Falta de trata dinheiro, de pois. Falta de dinheiro, pois. Bom, um fogo, vamos falar, ei. Mas porque ele aqui apareceu, eu só estou a fazer outro serviço Não, fora já- daquela área ali. Um começo com o menino, sabe? Ah, é? Só ganha babairo alto. Uau. Juro, mano. Até chegar sexta-feira, um começa a trança minis, de minis um ba bonecas. Oh, não. Graças a Deus, mano, início foi fodido, eu. Você sabe, no início, esse cara queria fazer o cabelo comigo, homem, era rapazinho. Luta, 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 hoje esse que tá correndo atrás de mim. Para agora, alguém ia fazer bureza naquela gravação ali. Sério, o que eu faço? Faz um breve gravatura, sali com o jogo com a Nilton ali. Sali na Amadora para não começar. Para começar, mano, para começar a escalar. Não, para continua, já. Para, coisa que eu faço, eu me queria saber coisa que Dá eu faço para pausa ter. sem querer. O Nick Buda, o Nick Buda. Na pausa, mas não tá continua. Você fala de yeah, experiência com bonecas. e- Não, a vida tá continua. Não, como você tá falava, bom, no início era complicado o Yeah. cliente se fazer cabelo comigo, homem, era rapazinho, menino. Yeah. Então você tá falando, ah, aquele lá que sei fazer cabelo. Mano, luta tanto, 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 que hoje esse que tá correndo atrás de mim. Ainda tem vaga, graças a Deus. eu. É, gosto, meninos, gosto, eu põe na fila, para ali, sold out. E os experientes, e os Graças. contactos. Como é que você entra em contato com o hoje? Pá, agora se não tem link na Insta, e nós entra lá no WhatsApp. Yeah. Mas boa sorte, eu. O cliente é teu, graças a Deus. Ou não? E que multiplica sempre. Para mim, que bom. Por acaso- Sucesso. Por acaso acaba de sair um brasileiro ali, entra jeitosa, mas seria ali de um jeito que. Credo. Tudo alguém te apaixona aqui hoje. A menina sai bonita, com o cabelo nos trinca, tá falando, nem que sei que é flávio. Tá falando, e disse ele? Aquele segredo do bata-panha de correr do tempo, mano. Não, com o tempo o Buta fica mais Buta bom. também é mais não, sim. aperfeiçoado. Buta aperfeiçoa. Por acaso, ele, mulher, se tem um curso que se preocupa com ele, é cabelo, minha mano. Ou não? Hoje em dia, Buta tá um calverdiana sem cabelo, a não ser Uhum. que tem. Cima de boa, por exemplo. Não, tipo, tem cabelo bonito. Esse cabelo assim. fino ali, alguém tá perdendo dinheiro, mano. Amigo, era alguém para dar um cabelo beijo, mano. Amigo, eu troco. yeah, pessoal, nós sabe, ó, quem os conhece aquele mano ali, tu já, grande brother, simpático, incrivelmente na amadora, mas nós inscreve nessa, nessa página de Instagram, Tu Jorge nós Style. marca, com antecedência. Que processo custa nele assim, enquanto enquanto Você ali você um só tá falava? fazendo um cor, um ruivo. Uhum. Um só tá pôr o amaciador para bata ganha cor, Yeah, pigmenta. check. O ruivo. Depois nós nós vai aí na página, dá põe lá, na Reels. Já, boa curiosidade, vou de unir na Cabo Verde. São Vicente. São Vicente? Uhum. Uh, Jobei depois que bem ou Mari? De uma missão. Bom, que E no ano passado não estava lá. Uma quatro zona. Demais, mano. Primeira vez que uma praia. Não está a viver lá, bro. Lá que não está a futuro, se Deus quiser. Tá bom, tá bom. Mas eu estou falando, boa vontade também de ir para o Brasil. Qual é a boa relação com o lá? Tem algum? Não queria bem para o brasileiros que tem, mano. A nível de. Martin disse ka ka ten vergonha sima mi es. Es é disponível. Eh? Sima nhos são Vicentino, nhos gosta di bom festa, junta fazer uns um, bom, você você camarão e espaguetari, aqueles meninos lá, São Vicente. Pô, vocês é bom mesmo. Refogado de batata, barriga de batata, não trouxe, né? Quem falava? Só eu sei que ali foi um momento que tu já, nhos que esse cliente, nhos sabe ele mora que ele é, entende? Uh, nhos continua a ter suporte. Jó, obrigado também por esse Nhos momento. subscreve canal, mi também adorou, Yeah. yo. A sério, yeah. Primeiro. Obrigado pela visita. É nóis. E que continua sempre assim, bem, sempre. Oh, não. yeah? Sou junto. Meu irmão, né? Localização, eu sei o único que assistiu bem. Amadora City. Ou não? Milano. Boneca. Foi direito ou fez de vergonha?